Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Raka Aldi Pratama, kelas 8 Ibnu Haitam. Hari ini saya akan melaksanakan sidang tahfiz juz 30. Mohon doa dan restunya kepada orang tua dan guru-guru agar diberikan kelancaran pada sidang hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun 'anil naba'il 'azim alladzi hum fihi mukhtalifun kalla saya'lamun summa kalla saya'lamun alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في السور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابسين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا فالسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون إنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى
فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج دهاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبسوا إلا عشية أو ضحاها بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيديه شفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها أبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شغل يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت
وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الخنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بدنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي سورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كانوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصال الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا
فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه وأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره وسوف يدعو سبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا تكذبون والله أعلم بما يوعون وبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا فيه تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع
والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر ما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين عانية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لم يقدر عليه أحد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة ثم كان من الذين آمنوا وعملوا الصالحات إن الذين آمنوا ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله وأما من بخل فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى
Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah. Wadduha wallaili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dollan fahada wa wajadaka a'ilan fa'agna fa ammal yatima fala taqhar wa ammas sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin illal ladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun fama yukadzibuka ba'du biddin alayhisallahu bi ahkamil hakimin. Bismillahirrahmanirrahim. Yaqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam kalla la illam yantahi lanasfa kalla innal insana la yatqa ar-ra'ahu istaghna inna ila rabbikar ruj'a ara'aital ladzi yanha abdan idza shalla ara'aita in kana 'alal huda aw amara bit taqwa ara'aita in kadzdzaba wa tawalla alam ya'lam bi anna allaha yara kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiyatin kadhibatin khati'ah falyad'u nadiyah sanad'u zabaniyah kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairum min alfi syahr tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidzni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah fiha kutubun qayyimah wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud-din hunafa wa yuqimus salata wa yutuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtihal anhar
من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم والآديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يقوم الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة الهمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم موصدة في أمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش ألم تر بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين وويل للمصلين
الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin Mama dan Ayah Raka. Sebelumnya Ibu ucapkan barakallah kepada Ananda Raka yang telah menyelesaikan dengan baik, Masya Allah, telah menyelesaikan sidang Tahfizul Quran Juz 30. Mudah-mudahan kedepannya lebih baik lagi ya Raka ya. Adapun yang akan Ibu sampaikan terkait poin makhorijul huruf, yang pertama kriterianya yakni membedakan huruf yang berdekatan tempat keluarnya sama. Kemudian yang kedua tarqiq dan tafkhim huruf ro dan lafuz jalalah. Ananda Raka dari awal sampai akhir Masya Allah ya, tidak ada catatan yang banyak, namun ada beberapa yang perlu diperhatikan lagi sebagai pembelajaran untuk menghafal juz berikutnya. Yang pertama yakni makhrijul huruf untuk huruf ain ya. Jadi huruf ain Raka sudah Masya Allah, namun belum stabil ya, belum istiqomah. Jadi terkadang huruf ainnya terdengar seperti huruf hamzah ya. Salah satunya ada di surah An-Naba ayat ketiga. Mungkin tadi Raka juga agak merasa ya, kayaknya langsung berhenti sejenak. Ada di surah An-Naba ayat 3. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi hum fihi mukhtalifun ya. Tadi huruf hamzahnya dibaca seperti huruf ain ya, jadi
Raka tadi bacanya alladzihum. Nah, jadi selesai amma yatasalun, nyambung ya sampai ke ayat 3, hamzahnya jadi huruf ain gitu ya. Jadi tidak stabil. Kemudian berulang lagi, salah satunya ada di surah Al-Fajr ya, ayat ke-7. Huruf ainnya ini terbalik. Jadi kalau tadi huruf hamzah terdengar seperti huruf ain dilafalkannya, kalau sekarang huruf ainnya ya dilafalkan seperti huruf hamzah ya. Jadi iromadzatil imad ya, dibacanya iromadzatil imad. Harusnya imad ya, jadi ainnya kurang penekanan tuh. Kemudian yang kedua ya, huruf sin ya, dilafalkan seperti huruf shin. Ya. Itu ada di surah An-Nazi'at ayat ke-12 ya. Jadi qalu tilka idza karratun khasirah harusnya, tapi tadi dibacanya khasyirah. Kemudian yang ketiga, huruf H ya, ini lumayan banyak juga catatannya. Di huruf H dibacanya tipis ya, harusnya huruf H itu tidak dibaca tipis, karena kalau dibaca tipis terdengar seperti huruf H ya. Itu ada di surah Al-Infitor, wa ma hum anha nah tadi dibacanya wa ma hum anha. Jadi bukan ha ya, tapi tadi dibacanya ha. Kemudian ada lagi di surah Asy-Syam ayat ke-8, fa'alhamaha. Tadi dibacanya fa'alhamaha. Diulang lagi di berikutnya, fa'alhamaha tadi bacanya harusnya fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nah, ha, beberapa huruf ha di ayat tersebut dibaca tipis. Kemudian yang terakhir, huruf tha dilafalkan seperti huruf shin. Itu ada di surah Al-Zalzalah ayat kedua, wa akhrajatil ardu athqalaha. Harusnya bacanya seperti itu, tapi tadi Ananda Raka dibacanya wa akhrajatil ardu ashqalaha. Itu sedikit catatan ya, pembelajaran untuk Raka ke depannya. Mudah-mudahan Raka dapat menyelesaikan juz ke 29 sampai 30 juz dengan mutkin. Amin amin ya rabbal alamin. Dari saya mohon maaf apabila ada tutur kata yang kurang berkenan dan ada salah-salah kata dalam mengucapkan tadi. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan salaman amma ba'd. Yang saya hormati orang tua atau wali murid dari Ananda Raka Aldi Pratama, mama, ayah, semoga selalu sehat dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, serta Bapak Ibu Dewan Penyidang yang saya hormati, serta saya ucapkan selamat atas selesainya sidang tahfiz juz 30 Ananda Raka Aldi Pratama. Semoga Raka istiqomah dalam menghafal Al-Quran, dan semoga akhlaknya pun bisa seperti akhlaknya Al-Quran, dan semoga apa yang Raka hafalkan ya bisa diamalkan dalam kehidupan sehari-hari. Baik, saya di sini insya Allah akan menyampaikan beberapa catatan dari apa yang tadi sudah dibacakan oleh Ananda Raka, yaitu dari sisi kelancaran. Adapun aspek yang dinilai atau kriteria penilaiannya, yang pertama cara pengambilan nafas, salah harokat, salah penyebutan huruf, terbata-bata, dan juga ada keterlambatan dalam bacaan. Baik, secara keseluruhan alhamdulillah Ananda Raka lancar dari awal hingga akhir. Namun memang ada beberapa yang perlu kami sampaikan terkait bacaan Raka tadi.
Tadi salah satunya dari penilaian adalah salah penyebutan huruf. Jadi tadi ada beberapa tempat yang Raka salah penyebutan huruf. Salah satunya di dalam surat An-Nazi'at, ya, di situ di ayat 3 bacaannya A'udzubillahi minasyaitonirrajim was-sabihati sabha. Sedangkan Raka menyebutnya pakai fa. Seperti itu. Jadi di sini yang perlu Raka perhatikan yaitu huruf awal antara wa dan fa, yaitu mohon diperhatikan, hati-hati gitu ya. Selain di surat An-Nazi'at juga ada di surat Al-Insyiqaq, ya. Di surat Al-Insyiqaq itu ada ayat 11 yang bunyinya fasaufa yad'u thubura. Di situ Raka pakai wawu. Dan di ayat 22 balil ladzina kafaru yukadzibun. Tadi Raka menyebutnya tukadzibun. Seperti itu. Di tempat lain juga masih ada, yaitu di surat Al-A'la wa yatajannabuhal ashqa, tapi tadi Raka bacanya atsqa. Itu ketukar dengan surat Al-Lail. Di surat Al-Lail juga dengan bunyi yang sama, cuman kalau di surat Al-Lail itu atsqa, sedangkan di surat Al-A'la itu ashqa. Kemudian di surat Al-Balad, di situ ada ayat 7 bunyinya ayahsabu allay yaqdiru alaihi ahad. Di situ Raka membacanya alam yaqdiru, karena mungkin ada beberapa ayat setelahnya yang bunyinya alam yaqdiru, jadi itu ketukar sepertinya. Lalu kemudian selain kesalahan dalam huruf, penyebutan huruf, juga ada huruf yang tidak terbaca, ya. Di surat An-Naba ayat 38 yauma yaqumur ruhu, hu-nya tadi enggak kebaca, ya, huruf hu-nya. Lalu selain salah penyebutan huruf dan juga tidak terbacanya huruf, ada salah penyebutan kata. Di surat Al-Balad, ya, ayat 17 summa kana minal ladzina amanu wa tawassaw bis-sabri. Tadi Raka, kalau tidak salah saya mendengar, Raka bacanya summa kana minal ladzina amanu wa amilus sholihat, gitu ya. Karena mungkin banyak ayat di juz 30 ini terutama yang diawali dengan minal ladzina amanu, dan amanu ini banyak kelanjutannya yang berbeda-beda gitu. Lalu yang terakhir di surat Al-Lail, ya, di situ kayaknya Raka ketukar. Di situ ada fasanuyassiruhu lil yusra dengan fasanuyassiruhu lil usra. Nah, di situ tadi ada ketukar sedikit, ya, tapi tidak apa-apa. Alhamdulillah, sekali lagi dari segi keseluruhan lancar, alhamdulillah, dan saya ucapkan selamat sekali lagi. Semoga Raka bisa istiqomah menghafal hingga hafal 30 juz mutqin. Amin ya rabbal alamin. Cukup sekian dari saya. Mohon maaf bila ada kesalahan dalam penyampaian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukralillah ma ba'du. Yang saya hormati segenap Dewan Penyidang, Ibu Mutmainnah dan Ibu Tias, dan juga yang kami hormati wali murid, wali santri dari Ananda Raka Aldi Pratama. Terima kasih atas kehadirannya. Dan juga yang kami hormati dari tim multimedia. Pertama, atas nama pribadi saya mengucapkan selamat kepada Ananda Raka Aldi Pratama telah lulus melaksanakan sidang tahfidz Al-Quran juz ke-30 dengan baik dan lancar dan dengan penuh kekhusyuan. Namun di sini langsung saja saya akan sedikit menambahkan dari sisi tajwidnya. Tapi secara keseluruhan, dari mulai pembacaan surah An-Naba
sampai akhir di juz ke-30 yaitu surah An-Nas, itu sama kita dengar dan sama kita saksikan sudah sangat baik dari sisi tajwidnya. Tapi yang namanya kita suka ada kekeliruan di dalam lisan atau ingatan hafalan kita. Di sini ada beberapa catatan. Pertama kali membaca di surah An-Naba itu hanya ada kekeliruan di wakofnya aja ketika mengulang dari wakof tersebut, seperti di ayat ke-40 An-Naba, yauma yanzurul mar'u ma qaddamat yadah, dihentikan sampai situ, kemudian diulangi wakofnya, mar'u ma qaddamat, jadi alnya nggak ada tuh. Yauma yanzurul mar'u jadi mar'u ma qaddamat. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, di surah Al-Mutaffifin di ayat ke-14, di mana di situ ada saktah kalabal, cuma kalanya itu kepanjangan tadi, kalabal rona gitu. Selanjutnya di surah Al-Insyiqaq ayat ke-7, fa amma man utiya, fa mestinya fa amma tapi wa amma man utiya. Terus di surah Al-Buruj di ayat ke-11 itu lahum jannatun tajri, mestinya begitu tapi tadi lahum jannatun adnin, tajri ketukar dengan aden. Itu di surah Al-Ghasyiyah hanya dari ikhfa-nya aja terlalu tebal, min dhari harusnya masuk ke ausat, tapi tadi lebih cenderung ke aqrab min dhari. Terus di surah Al-Qari'ah itu yauma yakunun nasu kal farashil mabsus, tapi tadi apakah saya salah mendengar atau gimana, itu seperti yauma yakumun nasu, harusnya yauma yakunu bukan yakumu gitu ya. Di surah Al-Quraisy ini kita juga mesti memperhatikan wakofnya, kan ada simbolnya. Kalau simbolnya lam kan lebih baik dilanjut, nggak boleh dihentikan. Min ju'i wa amanahum min khauf, tadi berhenti di min ju' wa amanahum min khauf, dilanjut aja, dilihat wakofnya wakof apa di situ ya. Terakhir di surah An-Nasr, idza ja'a nasrullahi wal fath, terus nah di situ terlalu apa, terlalu kelamaan hanya fasabbi bihamdi rabbik, padahal nggak ada tasdid, fasabbih bihamdi rabbika bukan bihamdi rabbika. Tapi secara keseluruhan sudah sangat baik, sampai kita ada rasa ngantuk ya, kayak dengerin murotal gitu. Cuma secara kesimpulan tinggal diperhatikan aja lafadz dan hurufnya untuk kedepannya dan wakofnya. Itu saja yang dapat saya sampaikan. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih dan kami bangga kepada Ananda Raka Aldi Pratama. Kedepannya semoga terus semangat, istiqomah dan diberikan kelancaran menjadi hafal Quran dan juga menjadi pengamal Quran. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf apabila ada kesalahan dalam penyampaiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.